أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Handani ndo himidi Allah subhanahu wa ta'ala, urashinda rahaja harumwa ye mawidi yahatru yaheze darasa ikao si uzifanya hunu mdjini Zipvandani, haina mfumne baada swalati al-maghrib. Ikao re darasa yapvira rika harumwa ye namna ya ulekeza ye mayiti. Idhan, sha he tabu ya mwenje, karidjashinda rafanya ye pratique. Sha leo, insha Allahu ta'ala, ngaromba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, rifanye mbapvi ye pratique, wandru waone ye namna ya ulekeza ye mayiti. Hauka pvanu haina ilmu, yo udjwa ufayi mndru hasomo djau, sha wakati ye pratique, yo udjwa upoteleya mndru. Idhan yapvo nge yapvo leo ngaridjo usana rieleze, zila raeleza juzi, rionese namna ya ufanya ye tajhiz al-mayit. Ikao ngapvo mhoso, ngapvo mbambo, ngapvo mdziho. Idhan ohudziha bese ngarisudjo fanya mna ite, mna acte wandru waone, sha ho uhosa no ubamba, iyo ndo ko ngaridjo usana ri pratique. Sha ngapvo masala nakandza niyasheleze ze kabla redjandji harumwa ye darasa, no ndo ukaya maulama wakhtalifiana, hali ngedjo kiri mndru yarenge mwanadamu ulo na muo, wandru wafanye pratique au kena ukiri. Ngapvo waonesao Sheikh Uthaymin rahimahullah rahmatan wasi'a, amba ketsi maslaha, wandru urenga mndru ulo na muo, wandru wafanye pratique. Bin Baz haonesa ka wandru na warenge pupe, wandru walihentsi, wandru wafanye ye pratique. Idhan yapvo ibaki uka hasba he zamani, no mahala wandru wandzo pratique, hauka ye asuli ye maswahaba Mtrume swallallahu alayhi wasallam, waka uona ye pratique direct, hama nde namna ronesa ze darasa zapvira, ya Ummu Salama, ne maswahaba, waka hufa Mtrume, haka ufanye pratique wandru waona. Si apva sisi, ngiladhimu pvwafe mndru rike rifanye pratique. Inga ridjo ka ufanya. Ngiladhimu mdzima yafe rimhose. Wandru waone. Idhan, amoneke masala kaitsi madziro haku, baikwa Uthaymin haonesa kaya, kaitsi ndjema, sha kadjaonesa kayo haram mutlaqan. Ma dalili shaonesa kayo yukrahu hasba he zindrongo namna zilio. Walakin kaitsi maana mutlaqan kayo haramu, kahini udjofanya nguhundro madhambi hau kadha, haonesa ka kaitsi maslaha, kaitsi ndjema. Idhan apvo ntsu kandza nifanye mna mukhtaswari uwo, inge baanda yapvo rindjiye harimwa ye darasa, insha Allahu ta'ala. Rionesa kaye ka mndru hasange kongooni, mndru yado lakiniwa, no humlakini atsi mpaka uda mkaze pvo shisho dju, udo mwambia la ilaha illallah, la ilaha. Ukaye ni wakati mathalan humdjango mlaulio, uvumwe kalimatu la ilaha illallah yaishiye. Mathalan, la ilaha illallah, bahi yaishiye. Ha? Eka hashindi hamba fabiha wa ni'ma. Kadjashinda hamba la bas. Yumkin kahalamba ho rohoni, aka nge ladhimu mongoni mwa zindrongo ndjema za himaiti wandru wamdhwaniye kheri. Dhannu bil mu'minina khaira. Rimdhwaniye kheri. Sambe aba lafu kafiri, wala la, kazirendwa. Bal, baikwa hamumono na ndrongo majarima, walakin, laala, bese bala ilaika khata yahahe, au bala habewa, wandru mdhwaniye kheri, ulama, ulo mwade, ulo harumwa le kongo. Ika isahafu, ronesa kapvo ngapvo ndrongo mbili, uka ndru ambaye ye matso. Ndru ambaye matso, bismillah, ndo tsuka ndru are bismillah. Hunu wandru kaza bismillah wa ala millati rasulillah. Walakin asli, haini ndrongo mndru Islamu yafanya yora bismillah. Apvo ndo tsuka umbaye ure bismillah. Baanda apvo umombele dua. Wakati wambaye matso pvala umombele dua. Allahumma ighfir lahu warhamhu, eka mwanamme, eka mwanamshe, Allahumma ighfir laha warhamha wa wasi' qabraha, umombele dua yahusiana ne maiti. Baanda yapvo, ngapvo, eka habuhe hanywa, mathalan, yumkin ka hakana ndroso, aka mwade halafu habuhe hanywa, emauti imdjiliya, yapvo ndo ka ndru wa ibaye. Kake tsu baziha, ndru arenge mna mbondzo, ndru afunge hanywa, ibazihe, insha Allahu ta'ala. Idhan yo nde ze mukhtasar. Baanda yapvo wandru wamtowe ze nguo yafiya nizo. Wandru wamtowe ze nguo yafiya nizo, sha wandru watsimrentsi wazi. Wandru watsimrentsi wazi. Sha wandru wamtowe ze nguo zila, wandru wamfinihe nguo, dara, hau wandru wamfinihe mbanu, wandru watsione ziungo zahahe. Kanu kwana hundra dara, idjo mshinda imfinihe rangu she itswa hata mindu. La basi, uka wandru wamfinihe, uzifuba dju, usi harumwa maguguno. Ehe, o muhimu wandru watsimbuwe, ye wazi itsionehe, yo nde aula, eka kapvatsi shawiri, wandru wangalie djo utosha, wandru warudi harumwa maguguno hata harumwa ezifuba. Ironesa pvanu masala ka mwanamme yahose mwanamme, mwanamshe yahose mwanamshe. Idhan wadjau mongoni mweze mitukufu za mndru ikao hahoso mayiti, eka haono aibu yahe mayiti ila. Mathalan, mndru abadiliha, hau hataghayyar ziungo, hau apvo tsoka mdzima, sala ndo onesa hambapvi, hambapvi, insha Allah Taala, namna yahe pratique. Ana, risengele djawili, wadzadze walo dingoni waone mbapvi wa. Risenge mwana mtiti. Narenge mndru hazi. Naridje pvanu, sale wadzadze walo dingoni wa, wadjo uona. Ketsonesa keni afanyilwe pratique ya ngudjo kahufa, djo mkini kamili udjo kahufa mimi. Awala namna nde namna raonesa, eka wandru wasa hakikishe mayiti, yapvo, ngapvo zendrongoo za ladhimu wandru wafanye. Ngeri parisa la makopo ala kozo shindoni yala, yuka ika ndjema mbapvi. Sha ala kulli hal ngaridjo rumia lili. Idhan hama nde namna raonesa, yapvo nge ladhimu wandru wambaye, wandru wambaye matso. Wandru wambaye namna, bismillah. Ngumbayo e matso. Eka humbaye matso, wakati ula ngwamtowa uze nguo, ikao ndo yafia nizo, wandru wambambe nguo zindrwadjina, wandru wambambe dara, nike ze dara zila zo mbili. Idhan, wandru ngwambambe we dara, wandru wamtsoze nguo. Yapvo heni zindrongoo zidjo kafanyishiha zontsi pia, ngazifanyishihao omdjumwa ze dara, ikao ndo yapvambwa. Idhan yapvo wakati iyo, hama nde namna raonesa. Eka ngwadja parisa dara nde, idjo utosha imfinihe namna inu. Ndeheni dara, tsi mpaka itsoka ndjeu. Sha ndeheni dara. Kaka na ushi dara parisa idjo ka nde, yamfinihe namna inu, narisorenga idjo rudia pvanu. Mathalan, irudie harimwa ezifuba. Irudie harimwa ye emaguguno. Yaani heki yasidjo ushinda iparihane. She ndjema ndo ka wandru wamfinihe, wandru wamfinihe pia. Idhan apvo ka wandru wamfiniha pia, wakati wandru wamtsuwa ze nguo, ye nde aula, wandru wamfinihe ngo wandru wamtsuwe ze nguo, kaketsi aula wakati ula wandru wamone ye ziungo. Idhan apvo ibaki ukaya, namna ya humhosa. Wandru ngwadjo utrende, wamtawaze. Omtawaza ngarifanyao dje, asuli ndo utawaza, hama nde namna raonesa ka, haina mndru ikao ye udjuwa uyela twahara, yapvo ye udjuwa uhosa mfu. Hauka ze ahkamu za uyela twahara, nde ze ahkamu za uhosa mfu. Sha pvahe mfu we hafu, ngarandzo rimhose, rimtowe ze nkudi randzi, ze nkudi za ziungo. Ngaridjo mhosa, rimyeze ha sabuni na rimsinge emadji. Yapvo ndo tsoka, wandru ngwamholele madji namna inu. Bismillah, wandru waholele madji. Wandru waholele madji pia. Ka wandru waholele madji, wandru wamsinge esabuni. Wandru wamsinge sabuni, ngwadjo djuwa humkausa. Pvanu mndru mdzima udjuwa hosa mfu, utsidjidise. Udjo djuwa humkausa enamna inu, umsinge he udingoni, ye sabuni yontsi pia, umsinge hata ya uhisi ka apvaha katsina nkudi. Ka katsina nkudi, sala umtsambuse. Iyo nde namna iyo uyo umtsambusa. Sha ibaki uka apvaha ndo humhosa, umhoso ambao nde le djoso la uhosa mfu. Inu ya humsinge sabuni, yo mubah, ka ngarandzao ridjo humsinga karitsandza bah. Yo tsi sunna wala tsi, sha ndo ka, rioneka mfunge na nkudi, ngaridjo humhosa, rimtowe ze nkudi mathalani wakati wa djoto, hafu wakati wa kana djifiri, au mndru yala harumwa ze hazi zahe hadja, ima kimdjilio, odahoni, na eze nkudi zila, mathalani, hawafia msiruni, aho lazima rimtowe ze nkudi ngeri, rededje. Rionese hukuma he mafuu, eka ngena mafuu male, wandru ngwadjo djuwa uyapvuwa. Sha ndo kwatsu yapvuwa wayalatse. Ngapvulwao yadja trilwa harumwa ye kafani yahe wakati yadjoka upvambwa. Eka ngena nyile nkuu, eka ye mwanamme, la basi. Ngwadjo djuwa upvandza ulwa he namna ile wakati wandru wamhosa, wandru wazi. Eka wandru waone ka ngazidjo uritambisha, mathalani wandru wadongolela ze locks na nyile za wadjufu mwe namna ila, ngwadjo djuwa uzipvuwa, sha ngazibakio, pvala pvapvo kazina nda zalatsiwa. Idhan, yapvo wakati wo wandru ngwatrende wamhose ye mihono. Udjuse mihono namna inu yo mili. Basi sisi dara huya miyakwe. Dango udjuse mihono yo mili namna inu, uyihose. Uyihose namna inu. Wewe ntso lote madji. Mndru mdzima kutsutswa mhosa, sha na pvwake wapvili yado, aya, dote madji. Fanya mango te madji, kadwe handani, uziye. Tia kado ya pvili, utie kado ya raru. Basi, sa ila, ngosiswe mihono namna inu. Baanda yapvo, ngorengo itambaya. Ndjabala she itambaya. Niko mkoba ule. Almuhimu ngorengo itambaya, utie harumwa o mhono namna inu. La, kabla hujamtawaza, afwan, batsi diwaza ndrongo. Kabla hujamtawaza, nge ladhimu yatsambulwa. Ohumtsambua, ngapvo namna, ima ngorengo itambaya, upvambe maye namna inu. Harumwa ila nguo ikao ndo yapvambwa, ngodjo dja urenga baikwa nde nguo yapvambwa. Wandru wana mbuhe namna ila, wandru wapvambe shitambaya. Ika kapvatsi, ngodjo dja urenga ga. Ye ga, ngodjo tia ye ga, kawaida. Wandru nde no pvuna suka docteur, ba nge sika ulindwa. Mwadadjo kasa hende. Ngotria harumwa mhono mshe, afwan. Tia harumwa mhono, o mhono mshe. Almuhimu ngotriye ga. Samihi ba. Dema na susu ma docteur, ndjadjo do shinda zinu pi. Ngotriye ga, inamna inu. Upvitso mhono ontsini mwe dara. Kutsudjuse dara umwangaliye. Sha ngopvitso dara, halafu ngodjuso mdo mdzima. Inamna inu, mtsambwe wazi ya dingo ntsotriye madji. Hale pvo watsoka ze ga, ondrado. Namkentsi, namkentsi mbwa watoto. Then, ngotriye madji, umtsambuwe. Kutsufanya ndrongo za ka umfanye hata pvwarohe mba hindru. Aswili ketsu ladhimu pvwarohe mba hindru. Utsimsasanye mba. Sha ngotsokome namna inu, umtsambuwe, kadwe handani, ngotriye madji, sala uhangaliye. Eka pvwaroha mba hindru, ngotsambuswe ga, urudi uredjeze, mara ya pvili, umtsambuwe, wangaliye. Eka pvwaroha mba hindru, yapvo bimaana, apvo ngena, idjo mkini kwa wakati akahufa, akana diarrhée, hau hali mba hindru mtamisho mbani ngero, ngero hao. Apvo ndo tsoka, msasanye mba pvititi pvo mba djuwe namna inu, hata shirohe pia, ngesa ila umtsambuwe kado ya raru. Eka kedjaziya, apvo kena uziya. Okay, aswili kamdru hasafu, heni zungo zabuha, apvo zibuha. Zoka ziba ziha tsena. Then, yapvo wakati ngotso mrantsi, djo mtsambuwe wazi, wazi ya uso, ngotso zingare namna inu, wakati ngo mnyongo mdu pvapvo, udje, utriye madji, ndo utriye madji. Umtsambuwe kado handani, umtsambuwe kado ya pvili, ra mwanamme, ra mwanamshe, kado ya raru, basi. Apvo sa utimizi, ho mtsambuwa. Nge wakati ula ridjeri mhose, ye mihono, hama nde namna rakaraonese handani, sha nafsi rudi redjeze, sho wakati ngodjo towa, ye ga. Aka wakati yo kutsina ndrongo, wakati ula umdjuse mihono, triye madji, montsi, mbili, ndraru. Baanda yapvo, usise mihono. Urenge mna itambaya, uloze madji, kado ndzima, udjo msinge ye miyomo. Umsinge miyomo, umsinge ne mbuwa. Kado ndraru, inamna iyo. Baanda yapvo, ngorengo madji. Utriye harumwa le kopwa, djo wanise mhono mume. Ufanise mhono mume, hunu mi uona ntsudjuwa pvala ndufanyaje. She aswili ngotsoandisa hama mdru tawasu, ngomwandiso harumwa ze ntsa za maya, udja harumwa ze pvuhu. Naam. Omnyezo uso, ngapvo, omnyezo uso, ngotsudjo mdjusa o uso, oya triyawe madji, triye madji. Msingo uso. Djikabuhe hanywa. Apvo kutsuholela madji mendji. Utriye madji harumwa le djandza, umsinge djau, madama ihanywa, ibuliha. Wakati ula usise shitswa pvapvo. Ujure idara nge tsingo. Idara nge bakiyo, kutsumdjusa hata mbapvi, idara. Tuma baanda yapvo, udje umhose ye mihono, umwandiso mhono mume, udje uheza hata wasuli harumwa she ipvuhu, endjema wendjeze mbapvi, hata mara ndraru. Udje nde namna iyo uyo, omhono mshe. Ngotsotriya, hata waswili ze mara ndraru. Tuma baanda yapvo, urenge madji, utriye harumwa le djandza. Ngombaho she hitswa, ngosingo madjandzo mayili, mbahe she hitswa, utriye ne mashishiyo, enamna iyo. Tuma baanda yapvo, udje umhose ye mindu. Mhoso mdru mume, nde namna iyo uyo, wohoso hata waswili mbapvi harumwa ye ntsuli, Mara ndraru, omdrumshe. Nde namna iyo tsena, mara ndraru. Ikao usa utimiza, pvapva ngaribakiyo harumwa le djoso la uhosa ye maiti. Ze adabu ndo ukaya, ngiladhimu wandru wamhose witra, ani ndraru, hau ntsanu, hau mfukare, hau zindji, hasba he namna wandru wadjo ona ye maiti. Idhani apvo wakati wo ngwarudisa upvanda muhono mmeni. Hunu mi wona, mana hunu makati si ufanya ndrongo ukozo kalifisha hazi. Sha ndo ukaya pvo, normalement nge tsungo ladhimu, wandru wamhose kado ndzima. Ani, tsi madji kado ndzima, sha wandru wahose kote ndzima, wandru watimize, wandru wahose, sha ngodjo ona hundru wadja hulele madji, haya, nari mkause, warudi wamkause. Wamholele madji dingoni. Warudi wamlaza, ha, nari mhose, waholele. Warudi wamkausa, nari mhose. Idhani yapvo, ngwahosa mpvanda muhono mmeni, kado mbili, wahosa mpvanda muhono msheni, kado mbili. Sha i afdhal, ndo uka wakati wandru wamholele madji, ngotso mdjusa, he namna ini. Halafu ngo mzingaro, tiye madji. Ngwandiso rangu harumwa ye mafuzi, usiye namna inu, udo singa hata ya waswili hominduni. Mara ya mwando, tiya tsena, wakati wo ngo singo piya, he namna inu usinge madji, hata waswili hominduni. Mara ya pvili, utiye tsena, ubaliye, usinge madji hata utiye hominduni, mara ndraru, hau ntsanu, hau mfukare, ye kiasi djo utosha. Thumma baanda yapvo wandru wadje upvanda muhono msheni, nde namna iyo uyo. Ngari mkausao, hulele madji, rihulele madji, hata iwaswili hominduni, montsi, ridi tiye tsena, risinge, hata iwaswili hominduni. Mbili, ridi ritiye tsena, risinge, hata iwaswili hominduni, ndraru. Baanda yapvo ngari mrontsiyo, ye namna inu, wanu ngwadjo djuwa humdjusa she hitswa, mbapvi titi, ye namna inu. Aholele madji. Ngoholele madji, usinge hunu, usinge hunu usoni, hata usi hominduni, urudi umsinge odingoni, wakati ndo uwo uwo. Umsinge odingoni, basi. Sala wandru wamlaza, yapvo wandru wasa wahoso ye maiti. Yapvo wandru wasa wahoso ye maiti. Thumma baanda yapvo wandru ngwadjo renga siyo. Idjo ka nkuu ya siyo ya ritili 10, wandru watiye madji na sidri. Sidri nda numramba mkunazi. Wandru watiye ne kafuru. Yaani wandru wahosiza, wandru ngwadjo djuwa utiye mkunazi tsena, wandru wamhosize. Ketsina taabu, sha wandru ngwadjo djuwa utiye kafuru. Ili wakati ula wandru waholele. Yapvo wakati wandru watiye kafuru, wandru tsuko holelea mara, ndini, wandru waholelea djao. Montsi, mbili, ndraru. Basi. Yao madji yao, wandru wamhontsiyo, wahontsi madji yao, wandru wazitulilia mbapvi, kapvadja ha duwa, kapvadja ha ndrongo, yapvo ndo tsuka wandru wazi. Ndani nde namna ya hosa ye maiti, heki ho wangu na watsina hata udziro. Inshallah, bese ngaridjo fanya pratique zindji, ili wandru wazweye, heni mndru ya pratique mbapvi, yaone, he namna ya hosa maiti. Ngapvo ndrongo ko hundzo fanyishiha, eka wandru waparise maiti, haru wandru mtowa mpumu. Yaani wakati wandru waparise maiti pvala isa ifu, wandru wambaye matso, wandru wamtowe mpumu. Yo ndjema, haka wakati ule maiti yo uledjeya. Kanu ngwadja mtowe mpumu yetso pviyala. Sha izo ndrongo ko, wakati yo djuwa hundri haka wakati haka hufa, hapviyala, hau haledjeya, yo hudja hasiba he namna wandru waparisa ye maiti. Hale ridona, wandru renga abu wakaza pvo mbadju ya he maiti, hari tsidjo zimba, ezila ketsina hata faida, apva alhamdulillah, nuka tsulo kaza lebo ilo. Ndani apvo apvaha djuha. Ndani apvo apvaha ngaridjo onesa bil ikhtisar, e namna ya upvamba ye maiti. E namna ya upvamba ye maiti ha namna mbili. Ngapvo mwanamshe, ye upvambwa nguo ntsanu, ngapvo mwanamme, ye upvambwa nguo ndraru. Mwanamshe ye upvambwa nguo ntsanu za bari, nguvaziwa djipo, na nguo ya kamili, yaani hama djipo na shati, thumma baanda yapvo hatulwa na ukayi. Zo nde zindraru, ngena ze mbili dara yatsongo pvambwa. Ndani yapvo, yo tsi ndziro, sha, inshallah taala, bese ngaridjo fanya usiku, ronese namna ya heze nguo zaho wanawashe. Ndani, hupvambe nguo ya mwanamme, ngeladhimu ouradji, ye nguo idara idjo ka upvambwe mwanamme, ouradji, owindji kede ma mihono mili nyongohe. Yaani ye nguo ike hindradji he namna inu, kiasi ya mihono mili nyongohe. Yo nde ndjema. Hauka, hupvamba ngeladhimu ye maiti ipvambwa piya. Ndani wandru waihalao, wandru wainyongowa, ye namna inu. Mndru hale handani, wakati ula mndru arenge zikafuru, ye sidri, za poudre, zilo poudre, la shaka fi, na mba marashi. She ndjema mndru atsite marashi yalona alkoli. Ani ye eau de cologne na zila yoyo tsi ndjema, harumwa urumia maiti. She ndjema mndru atsa, bayi kwa mndru adjo urenga mba madji. Mndru atriye marashi ya udi, hau marashi ya miski, hau marashi ya zanfarani he namna ila, hau yanu marashi ya marashi yanu ya kawaida, yatsona alkoli. Wandru watriye wa mélanger ne madji, wandru waholele mbapvi harumwa ye nguo, wandru watriye ne miski, ne ye sidri, ne ndini, ne kafuru, wandru watriye. Thumma baanda yapvo wandru wadja hale ya pvili. Ya pvili nde namna iyo uyo, wandru ngwahalao, na mnyongo wiho. Apvaha ridja rihundru mathalan, hama nde dara inu. Yinu ngiyo nde. Yinu ngiyo mfupvi. Apvo wandru wadjo trendeza ndayi. Wandru ngwadjo trendeza yende hontsini. Sa ila ze mfupvi wandru wakaze pvo hari, wandru wakaze djumwa ila ilo nde. Sa ila wandru ngwadjo uvura, ike ho pvo hari. E ndjema nge ladhimu ule wahe dara ike kiasi ya mwanadamu à peu près ulo na 1 mètre 60, apvo nge ladhimu ye nguo ike 2 mètres ye male, ike 2 mètres ye radji. Ule ushashi. Hau ike 1 mètre 50 ye uradji, hau 1 mètre 60 ye radji, sa ila ye male ike 2 mètres. Yaani kapvatsi mwanadamu, eke mwanadamu ngena 2 mètres, apvo wandru wendjeza mbapvi, 50 centimètres, ili ho mbambo wahe e maiti. Idhani apvo namna iyo nda ila uyo, wandru wadja triya kafuru, ne miski, ne ndini. Ne marashi, he namna ila uyo, wandru watriye. Wakati ula, wandru wadja bale maiti, wandru wadje wailaze, harumwa ze dara ndraru zila. Eka mwanamme. Dan, rudi uredjei pvao. Idhani, wandru ngwalazao e maiti, he namna iyo. E wandru ngwadjo trendewa pvambe upande mhono mme, na wandru ngwadjo trendewa pvambe upande mhono msheni. La, wandru ngwadjo, voilà, wandru ngwandiso upande mhono msheni. Wandru ngwadjo sawu ye dara. Upande mhono msheni, hudja upande mhono mmeni. Wandru wapvambe namna inu, wandru waisise ndro, ipvambihe. Wandru wapvambe namna iyo. Indjiye ndro harumwa ye ziungo, ye namna iyo. Thumma baada yapvo, wandru ngwadjo udja pvanu, upande mhono mmeni, wandru wabuwe le shishiyo. Wabuwe le shishiyo namna inu, wandru walirentsi. Ka le shishiyo lilo nde lidjo kaulala harumwa ye ardhwi. Thumma baada yapvo wandru wadjuse ya pvili, wandru wadjuse hunu, wandru wapvehe. Djau. Nde namna iyo uyo wandru warudi waitriye, wandru waifutse hata indjiye ndro ho harumwa eziungo, ipviyale. Wandru nge ladhimu wandru waipviyaze. Namna iyo. Thumma baada yapvo nde namna ila uyo. Wandru ngwadjo buwa le shishiyo la upande mhono mmeni. Wandru ngwaredjeyo harumwa ye nguo ya pvili nde namna iyo uyo. Ngwatsengelezao he namna inu. Samahani, kaubazi haza mfiya ngodjo towa uvumwe. Kanu ngwa waili wararu yapvo ike kandziro. Wandru wafanye namna inu, wandru warudi wabuwe le shishiyo. Naam? Apvanu mfanyo ye pratique, yo nde mana namba, wo ndo upande mhono mmeni, no upande mhono msheni. Sha pvanu heli wandru wadjo uwona namna wandru wabuwa ule le shishiyo. Idhani wandru warudi waredjeze, ye namna inu. Idhani wandru waipviyaze ndro. Basi, yapvo wandru wasa pvamba ye maiti. Pvwa baadhwi za ndrongoo hunu Komori wandru ufanya. No, ndo ukaza upvamba. Upvamba, wandru ukaza harumwa ze mawadhi'u as-sujud. Ani ndo mahala pva usujudiya ba. Wandru kwakaza pvo mbadju hau, wandru la. Illa bidharura ekaya, mathalani, E mwanadamu ye hakana mabanguzi, ngena mahala pvwaroha udamu, ngwadjo djuwa urenga upvamba ula, wafanye itambaya, wandru wafunge. Mathalani ye shoho shika humshinda, hafu ha diarrhée, hau hakana uwade waka humtambisha, halafu pvo yahafa, e shoho ngashirohao, ngwadjo djuwa wafanya hama kushu, wandru wamvaze, au wandru warenge kushu uyo, wandru wamvaze ile najisi ila itsirohe. Thumma baanda yapvo, ze mawadhi sujud. Mawadhi sujud zonga mfukare. Nde madjandza, no uso, ne maguguno, ne maharo. Basi. Sha ngapvo wakao ngatoka pvwani, watru ntsingoni, wakaza pvo mbadju, wakaza harumwa wazila. Nde ze mawadhi sujud. Sha nde kanu wakaza upvamba. Kanu kwatsukaza, la basi, she ndjema ndo kanu upvamba wo nde namna iyo uyo, ngwautulao ze kafuru, ne ze miski, ne sidri, wandru wapvamba ye mayiti. Dhani apvo, thumma baanda yapvo, nde salatu ala almayit, wandru ndo waiswali. Ama nde namna raonesa. Ba hunu Komori, juzi rifiwa ni mdzadze hatru Moroni, Mwenyezi Mungu ngudjo wasamihi famiyi iyo, e mayiti ifu, bese ila nde mfumne. Saa 4 za mtsana, hau ila nde mfumne, ngamfikiri. Saa 4 za mtsana, ika uhantsiwa. Hata mfumtsanu, pvo lanswiri idje idzihwa. Na izo ndrongoo ikao la yajuzu fil Islam. Eka mayiti isa iparihaniha, no wandru na watsimbe wadzihe. Eka ngapvo tabu yaho mtsimbi, izo zindru djina. Ngaridjo djuwa udolinde hata le dindi liparihanihe. Sho ka raha karitsutsimba, raha karitsufanya ndrongoo, ngarilindao, kala dhanga, rilindao wandru walo manga, ngarilindao wanahe. La. Mtrume swallallahu alaihi wasallam hamba ka eka mayiti isa ihakikisha na mbeze mwidzihe. Eka isho shari, mshitowe dahoni, eka iyo kheri, mbeze mumbe harumwa kheri yahahe. Ndake ntsi yaone ze neema ikao ndo Mwenyezi Mungu adjoka uhantsiza. Lakini ukandwa hentse mayiti hata 24 heures de plus. Ani ala kulli hali yapvo ngari udhiyo ye mauti. Dhani apvo ye ndrongoo ya mwando ndo ka hata wandru wadjo uhosa, wandru wapvambe, wandru ndo wadzihe. Ika wandru wanu karina ka ushinda ridzihe pvanu masihu, mathalani mndru yafa pvo masihu. Karina ka ushinda rimdzihe. Pvaka maudu pvo tase. Na mumpvambe, mumlekeze, mumhentsi yapvo. Sha tsi ka wandru wahose mayiti, wandru waihentsi. Hata ye ntsu ya pvili wandru wadjoka udja warudi wadjuse. Warudi wamtambishe, mtambisho wa pvili. Haya, ngapvo inu wandru wadotriya le daho. Pvala hale le daho likana faida. Haka ezi tranda ze djanaza zakautulwa ze mayiti, zika djanaza za hamba. Dhani wakati ye mayiti ngetulwa pvala ne bafuta, inambuwa. Ihamba ila ngendo indjia mafundo ula hawintia, zibata harumwa ye, she itranda. Haya ye mayiti. Apvaha ezi tranda ngizo za contreplaqué. Ngwanu ngwatro daho warende. Ha? Halafu apva ngotsona mndru hafu, na mwende matsahe le daho, lidje lirendwa. Kana kaudzihwa nilo. Kana ka, sha ndo tsuka wandru wapvambe le daho, halafu tsi bahi, apvo ngali ndo la latsiwa, apvo kalina kaurumilwa mndru wa pvili tsena, ndo la bahi. Idhan, ndrongoo hama ndizo, wandru kwadofanya taklifu za ukalifisha ye, o djumwa ye mayiti, sha wandru wafanye o wangu, harumwa ye mayiti, idhan yo nde mukhtasar, ye namna ya ufanya tajhiz ya ye mayiti, apvo ni ulo na suala ngudjo uzisa, eka kapvatsi, insha Allah Taala, rizie yapvo, hata ye zintsu zidjao tsena, djeri yonese, kauladhimu wandru wafanye pratique zindji, haina mndru ngudjo dja ndo pratique, wandru wa pratique, hata heni mndru yafundishiye, yazwe. Wallahu ta'ala a'lam, wa billahi tawfiq. Naam. Luna suala ngudjo dja huzisa. Naam. Amba, o mhoso ngazo tsena mndru ya tulia sabuse wazi. Naam. Iyo ngeko à part, hau ngedungana ono mhoso. Wakati wandru wahosa uye mfu, yo ndo wakati wandru wamsambuwao, wandru wamtowe najisi, wandru watimizo uhosa. Anu karina humsambua rimhentsi, djeri mhose. La, sha ngaritsungu, baada kari ono kawe inge na dharura. Nge harumwa wandru, na pvanu ye aswili nge tsungu ladhimu wakati mayiti hafa wandru wapvezo ihose. Ladi aswili, ketsu ladhimu wandru wadu akhiri, sha pvanu rihentsi na, la. Hata mdjo hakikisha kawe ya safu, mbeze mumtoze nguo mumhose. Ndrongoo za uka mdje mumdzihe, izo ngamdjo ndo angalia ze shauri zidjo ubuha. Mathalan, mndru afa pvo maharibi, afa pvo lensha, ngaridjo ka hunu ye mazamu yahatru kadja hana mwenje, au ndo amba ngaridjo mdzihe, ngaridjo djiziha sontsi pia iyo, ndana pvo ndo kandru arentsa hata pvo tasi. Sha ye mazamu mandru adjina, harumwa ze zizirwa djina, ngapvo ze ponje, zibaliwao, mwenje, unihwa, wandru ndo adzihi, wandru wazimize mwenje wende zao. Ha, pvanu kapvatsi mani, kapvatsi shizia mndru atsidzihwa pvo maharibi, au yatsidzihwa pvo lensha. Kapvatsi. Ngapvo maswahaba adzihwa pvo lensha, ngapvo adzihwa pvo maharibi, ngapvo adzihwa pvo asubuhi. Bale ezi nyakati za swala pia ngwadjo djuwa udziha. Haya, ngapvo na masala ya pvili, uka wandru wamba ukaya, hari wandru wapvezi wadzihe maiti raha lanswiri djadja. Ketsina maana, ba kandra swali lanswiri. Karudjudjuwa swali lanswiri, nge swali maiti. Akapva ni swala ya zilwa, itsi swaliwa baanda la asri, inde swala ya sunna. Ni swalatul maiti, ni swala ya farudhi. Ba iko ya fardhu kifaya. Kani apvo la maana, kapvatsi hata mushkila, uka wandru wahentsi, ha, waswaliye maiti baanda la asri. Au baanda dhuhuri, au baanda alfajiri. Kapvatsi hata mushkila. Hauka, yinu swala indru djina ikao ngiyo na wakati wahayo, idjoka upvira. Eka maiti isa idzihwa apvo, swala apvo apva isa ipvua, ketsi farudhu, ketsi wajibu harumwa wala wahudhuria, sheni wandzo kudjo djanda iswaliye pvo kaburi dju. Idhani apvo ye ndjema, hata maiti idjo hakikishia, wandru wamfanyile zindrongo zahe zontsi pia, wandru ndo idzihe. Kaka kapvatsi nafasi ya udziha wakati ula, sha wandru watsiletse muda mwindji, hama nduwo, yakauyeho hata, wandru kanda mtru harumwa chambre froide, yadja tolwa, india. Ani yo idha, yapvo ngaritambishao maiti, ni asli nge ladhimu wandru wapveze, wadze naam, kweli wanahe waka manga, wanahe, kauladhimu wahudhuria harumwa ye tajhiz almayit, walakin yo tsi udhuri waka mpaka watsoka yapvo, ha, akai asli ya kiislamu, ye maiti hakikisha ndo uka wandru wapveze, wadzihe, wallahu a'lam. Naam, swala la saya. Ewa, ngapvo utayammamu. Utayammamu ye maiti, sawa no utayammamu eka mndru ngena mu. Mathalan, ye maiti hafa harumwa accident, hau hafu harumwa uwade ikao kana mdru ukomelwa ni madji. Wade wa mbelembe, hau wade wa uyenefu, zo mbwade zadoka hunu hale, ikao, alhamdulillah, bahazilawa. Sha mbelembe na uyenefu, yeka ukomelwa ni madji ngozi yotsopuha. Wakomelwa ni madji ngozi yotsopuha. Lano ndo hama nda wapvo ndo utayammamu. Utayammamu yo ndzima. Utayammamu hama nde namna rakaronesa harumwa darasa ya juzi. Ndo ukaya wandru warenge mbakafu. Lilo, litsona madji, lilo gaba. Namna ila, ngoremo madjandzo mayili. Oreme madjandzo mayili, ngofanyo. Eka mndru kutayammamu ufanya. Ngokazo uso. Mbaha uso. Ureme madjandzo mayili, umbaha mhono mume, hata unde zivuhu, urenge mhono wa pvili, umbaha mhono mshe, hata unde zivuhu. Basi. Kapvatsi utayammamu ya sa itso tsi ndiyo. Kama mndru weka na kaudjuwa ukomelwa ni madji. Au mathalani zila ziungo za ladhimu rimuhose. Hatsindziha, hafanya accident, mathalani hakafanyilwa opération. Ika opération kana kaudjuwa umhosa. Yaani, apvo ndo tso tayammamu. Sha eka ngena mahala ikao ngaridjo umhosa, na mahala ikao kana kaudjuwa umhosa. Yapvo ngaridjo umhosa, ula ridjo umhosa, baanda yapvo rimtayammamu. Hama mwanadamu ikao ngena muo, hakoza. Kana kaudjuwa utawaza, yo fanya. Yo utayammamu, sha zila ziungo ikao ngudjo utawaza, ye utawaza. Ketsina hata tabu. Idhani apvo utayammamu, nde namna yo bahi. Kapvatsi ya saya, karo ndo arengele kafondwa mbahe, la. Limbabi la bahi, ndo mhosa ye mihono, no uso, ani ndo mbahe, kado ndzima, apvo to ka kado ndzima ndzima, ngutso mbaha kado ndzima o uso, na kado ndzima muhono mume, na kado ndzima o muhono mshe. Naam. Ayi, eka kana kaudjuwa hosiha, apvanu ngwadjo mra ntsini najisi, la basi. Madama kana kaudjuwa hosiha. Eka ngapvo tartibu, wanu ngwadjo djuwa urenga ze papier toilette, yapvaha wandru wampanguwe, eli la kandru wanu kangena najisi, ngwadjo djuwa urenge papier toilette, wandru wampanguwe, ili wandru watowe najisi la iliyo pvala. Naam. Na uno upande wa heyo kumiswa ye, pvala wandru kumise madji. Ngwadjo djuwa urenga serviette, wandru wahumise madji. Ngwadjo djuwa urenga serviette, sha pvo nde namna ila uyo namna wandru waka umhosa, lukanu ngwarengo dara ilo nkavu wandru wamkaze, wandru warenge madji wahumise, naam? Na wandru warenge serviette. Wandru warenge serviette, wandru wahumise. Sha pvanu yo hata yetsi mushila. Pvanu eka wandru watso urenga dara ilo nkavu, wandru wamuhantsi. Wapviri dakika madji yala yatso huma. Yayo tsi madji yadjo ka ubaki zingoni, wo kadjasiswa harumwa cuvette la madji, sha mba madji yatsongo holeleo, lutsuka wandru washanje dara ila wandru, pvanu heni tartibu ya ufanya, ili ye maiti tsitambihe wandru nafanya. Akapvala o mdiso, no mdjuso, no mvuro, no mhontsi, pvala ngaritambisha uye, ye maiti. Idhani apvo asli, wandru nafanye he namna ikao ngedjo ka nyangu harumwa ye maiti, ili yatsitambihe. Idhani sha eka wandru watsorenga, mathalan, wandru walaze maiti, wandru wadjusa dara nyume ilo nkavu, wandru wamfiniha, harumwa dakika ngetso, eziungo ngazidjo huma. Sha eka wandru watsoona wanu ngwaona shaka, ndo ka ndo warenge serviette, hau nguo indru djina ilo nkavu, wandru wambangue, ula mahala ikao mathalan, ho makapvwani, harumwa, baina he midiyo mili, wandru wapvangue madji, madama ngarudjuwa ka hiyo djumkini kaka huhumu, hapvo haka hu usasanyiha. Naam. Ewa, utampumu yo wakati maiti yahakikishiha, aswili, wandru mbera emidiyo mili djao, mbapvi titi. Sa ila ngo mdjuso hunu. Eka humdjusa djao, ze mfiya zilo zabaki mbani piya zo uroha. Eka wetsi mndru aparo zifanya, basi mndru sha mahari dandzi. Ha, mimi esiku ya handani rakadara, mana pvanu sisi wakati raka usomesa uhose maiti, rudo ndare paro, eka pvafu mndru, ndare fanya. Esiku ya handani nakadana hose maiti, sika hosa mbaya hangu. Halafu tsipara, ripara rambwa ntsoba mbaya hanyu hafu tsende, mi ntsudjuwa zadjiri ndrini haya. Tsika motro, bese tsika mtitira no watoto wanu. Basi. Ana bese basi tsika C1 au C2. Halafu, tsamba enda mtre mpumu. Mtre mpumu. Mdjomba hangu, trende, trende. Pvangu djasomeswa shioni, sababu sa usomesiwa. Sha ndja paro pratique amba entso. Nerika humdjusa. Bahe pvo na shembru ila tsi bala ambiyo. Wakashafa, ha, ungurongo, bala la la, subiri, subiri. Sala handredjeza, kamfanya kadwa pvili, sala nishe, lado upepvo ulo, hombani wa ye oxygène yabaki hula, wiroha, halafu, vuvuruha magoho, helila. Ba, wanu fanya kadwa ndzima, wandru wamledjeza. Danga pvo ya pvili na yona hunu, emaiti eka ngelala, wandru dwenda we mhanda. La. Amumretsi, sa mumhosa pvo basi, eka komelwa tsena. Ila kanga mumbambao. Sha wandru adwenda we mhanda, wandru wamkaze ventilateur, izo kasina ta faida hosoni mwahe. Naam, ngaridjo fanya hawa ike ya burda harumwa le fuko, ribue madirisha, ili sisi ribaki pvala risitambihe. Sha nungu mndru eme ventilateur, e baridi lange ndo yambiaze. Baridi lange ndo yambiaze. La, na uduka ndo adjiremeze ventilateur, sirilo na muo, mndru asihedjifiri. Sha ula yalala pvala kana kauhadjifiri, kana kaona joto, kana kaona baridi. Wallahu a'lam. Naam. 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 Mndru yahapva yo tayamamu laba. Mndru yahapva. Naam. Ewa, tsipvare mfu akauhosiwa, eka nungu waili au wararu. Woka mdzima, wode humzingaro hado mdjusa. Mathalan, kati wandru wandzo wamloze she hitswa, yo dja hamdjusa djao. Ili wandru wamloze she hitswa. Dhani yapvo ndo wambo tsi mbahara. Naam? Angu mdjuse namna, nguso mdjuse namna, na hata mdru djo kaza, gugune namna inu wandru umlaza she hitswa. Wandru wado mhosa. Yo nde mana bwa tsi mbahara. She yo hata ketsi muhimu wandru wa mbahara, yo ngu barorele. No, kutsuladhimu mdjuse hata le. Yo ndo tsuka ngo mdjuse she hitswa djao, ile madji yatsidjo ndjia harumwa embuwa. Yadjo ndjia, yarudi mana pvo, yasule ka mndru hasa hafu yapvo izi ngo piya ngizo. Mafuti djo mkine madji yala ndjo mbuwani yarudi yalelese yarohe. Ono, dhani yapvo ndo tsuka nungu mdjusa ile madji yatsi ndjo mbuwani. Yapvo tsika mpaka mdjuse hata umuhimise au la. Tsuka ngo tso mdjusa mbapvi titi she hitswa. La nde mana mbaka mndru mdzima hau waili wodjo hosa maiti. Ewa ngapvo inu wakaya ngapvo wandru ko. Bese siyo mbili zidjo tosha mndru ahose maiti. Hata siyo ndzima. Idjo tosha. Sha ngo unu wandru ndo undjula makuveti, damjani, madjamro, na yapvihwa. Zinu piya zahindri. Mathalan, kanu kauna robinet, ba, undru djo renge tiyo ila ndo amhose. Ndo ahentsi mna siyo pvala, ndo atreka furne mis, na ndrini ne sidro, ndo amholele, bahi. Nyumeni pvanu rikarifuwa ni mdjomba hatru, yakafiya hula Moroni. Afika hula dhimure, tsidja tsipara dera mhose. Saba mi ntsamba tabu, namdji. Zi mundru oda huninga pvo robinet, tiyo idjo kande. Ana mbe tiyo harumwa robinet, wabule robinet ridjari mhose. Hainda ipvinu. Omwimu tsuwa kahosiwa. Hasha wandru wapvihe madji, saba wapvihe warende. Inu tsifanya mainu nkura ndzo ritune mapuzi. Rimhoso pvala wakafundi watwazibwi hata pvanu. Nyi mwasumu msomo wa nyumeni, saba kairisi rasumu msomo wa nyumeni, rana nyi wahale, ba nyi wahale, zongozi haha. Basi, then, ketsina udziro, pvanu, hakika made namna nahamba, Haina mdru ikao, yo udjo uyela twahara, we udjo hosa mfu. Inamna wewe utsongo yela twahara, nde namna udjo hose mfu. Hibaki ka we ngufanyiliwa, wewe udjifanyiliwa. Kayatawaziwa, yaeziwa, baanda apvo thumma apvo yaeziwa, eziwa twahara. Apvo basi. Kapvatsi udziro, tsi dala he shikomori, madjoso mfukare, madjoso manane, shenda 10, kapvatsi. Le djoso lo dzima. Le djoso lo dzima. Ndo ka we nguhosiwa, wewe ngodjihoso. Dana pvweni uko we ufanya wakati welo twahara tsozifanyila we, ye maiti. Sha ila ukaya ndo undjile madamjani na mabido na matsidjindi ni, etsina tamla. Naam. Pvara hakadjara harangwa una zinkudi pvo ziruhao. Yo namna tsungandza twandru harumwa itiso na mafitsi. Eba, izo ndrabo, pvanu kadjara haradje. La, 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 izo ndrabo. Izo ndrongoo ikao wakomori watsotunga bahi. Sha pvanu, thumma ni, hama nde namna naelezo mwandoni. Eke maiti, hafu mahala pvwaka nkudi, mathalan, akafanya hazi, akaupvua bwe, akaulima. Lingu limo mbatse hula na shiyazi. Djuwa ka yo hazi ko ngutsodja gabana nkudi hata na ntavu. Hadja fiya hulo shiyazi ni hula. Apvo ka ngaridjo dja rimhose, rimtweze le gaba lila, rimtweze ze nkudi zila bali, yaani le kafu. She mndru halala pvo itranda dju ya hafa, wo ngena nkudi ndri. Ha? Badi ka halala pvo itranda dju mezi mindji wandru za kwadjaka umuhosa. Izo si twadjina. Sha ndo ka ngwadjo muhosa msinge sabuni, hama nde namna raonesa pvanu. Yasingwe sabuni, wandru wamtweze nkudi, wandru watsambuse sabuni. Ika ngarona ka ngapvo nkudi tsa zinu rizionao, na ngaridjo humsinga. Ritweze nkudi zila, sho kari mndru yahosiwa lera kamili kadjara hara. La, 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 la. Emka muhosa mrende, kamtsolele famiya haya, djange madja mwamuhosa. La, yo ketsina hata ilaka ne le djoso lahe maiti. Maiti ye hifa, yo ura, eka ngiyo na nkudi, wanu ngwadjo mtowa ze nkudi, ringa pvondze tsiyo unihe, ba manga pvo hidzamba pvanu kwatsuona. Pvondze tsiyo ilo ndjeu yapvo. Nde ndjeu ngiyo pvontsi yapvo. Towe, towe fili. Donc, ketsina hata ndrongoo hama ndizo ndrongoo za shikomori, zitsona hata mba mradi, wala so, ntsodjuwa zipvuha ndahupvi, she aswili ye maiti, kayifu, wandru una ihose he kiasi kaudedjo tosha ye madji, wandru undjila madjungu na matsidjindrini, donc, pvane mana ratambi hamba pvinda pvukori kaula, ukantso pvontsi rimhose, she aswili wandru kaza itranda, ndo wamhose zapvo itranda dju, ede ko kanyangu, ye afdhali tsena wandru warendedje. Wafanye mahala ikao madji ya holele wao yatsitsambalie. Sha yatsishile mbapvi hanu yasishiye. E malaho yahatru ya shikomori, alhamdulillah. Wandru tsimba mnangama, haini wotsona pvo hafuko special la hosiza ye maiti, madji yala yatsishiye hula yende zao. Sha ngapvo wandru hunu udja wasasanye mba, brrr, kama pvala ngwandzo mtowe. Amba indo mbani la. Uka ngotsumkomea mbapvi tite mba namna inu, sala umtsambuwe. Eka unu kapvaro hamba hindru, apvo mrentsi usubiri mbapvi, hata ishendru shila shiro hendo, nge sala umtsambuwe. Eka kapvaro hamba hindru la basi, mtsambuwe udo henda u. Tsambe ya sha pvanu kadjara hara, kadjara hara ndau. La. Eka kutsone ma enajisi, apvo basi, mrentsi, bapvo isayi roha. Wallahu a'lam. Naam. Naam. Aha. Ika we wahafa humsamihi, yadja hamba tsi usamihi, apvo bahi, apvo usamihi. Ngedjo ufayi. Ika yadja hamba kaya tsi usamihi, tsi upvaradhi, apvo iho usamihi. Etabu le ika ngutsamba tsi usamihi, pvo akahufu sha pvala yeho rohoni kadja usamihi. Sha eka yadja hamba tsi usamihi, reka ngauna mwore kahufu, ye samaha yo samaha. Samaha yo samaha, sha ndjema ndo ka ndo wasamihilane pvo ndo walona mu. Basi ninde hata tsifu mdru adja amba tsi usamihi. Ah, ngodjo ntole maswadaka, na pvo rika hunu duniani kudja porka na hadja nami. Ono, sha ndjema ndo ka wandru wasamihilane raha ndro dja, udjafa. Iyo nde ndjema. Sha eka ulindo nife nge udjo nsamihi, ngapvo karutsi nsamihi, ntsonda ntsi nende. Ah. Na pvanu yo mongoni mwa ze hatwari za hunu Komori, pvanu hunu Komori, ngodjo yona mbaba hange mwade, kutsusubutu mbe lapitali, wallahi tsika ho hedji, unu mwaha. Waka mdru mbaba ya radunga na sinaye, haka mwade hata, rimbala rimbe lapitali. Ndandzishwa malalao. Bwange ladhimu ye malalao yanu uyahule urgent. Ye malalao ya balwa ni madoktori hunu Komori, wamnika maili ya bure, dzima ladhimu ende yahule. Le dzima ilo ika ladhimu ende ralihule, rende rihulungulwe na valeur ya riali 2500 za shikomori. Tsambia mbaba, utowe mapesa ulo nayo, rihule le dalao. Ah, ndja bala mapesa, mapesa ngu yahisa, bala ntso hula ze koli, kadha, kadha, kadha. Okay. Tsambiwa omi hadji nadunga na mi na uka nulo na mbapvi na risaidie. Tsanganya mapesa ba, nde rimhula le dalao. Hadja niso hula hata hareprene, hareprene hata idja oskura kaubakisha na ntsu mbili udja zatru, le dalao lihisa, enda fanyiha crise omsirini. Basi, sasa mbe ndo na mbeze rimhule le dalao. Ah, ntsina mapesa, pvanu ntsidjao, ntsidjao, ntsidjao. Okay, rirudi ritsanga rimhulie. Omswiba hindri, wakati rapashe ya mviyo ridjo zatru, tsi mhundra kana plus ya 1000 euros mkobani ha. 1000 euros. Zila hindri, pvala ri pvala eka hadja, wo pvwa chai, na maulida, wandza hadja atowe ze bahasha, yadja niko wana hindru abadili watowe ze bahasha. Tsamba inge uka ufuma kahunu. Bese inge tsika sizidjuwa zinu. Tsidjo bala nende na hunike mbwa ihule. Mtru abia ende. Halafu Mungu ukona muo, ngutsofikiri mauti, katsudja angalia enshi. Unu Mungu djo kana ze mali na reshele mbaba, siku ya 40. Inu ya hindri. Kina, wallahi, zila kazina hata faida. Ye mfuka tsonda tamba ndrongo pvala. 40, bwe mfukare, magaya, mabrike. Kapvatsi tangu zimfa yo pvala. Ye maiti shidjo mfaide za amali ndjema, mdjo ufanya Mwenyezi Mungu adjo mrehemu izo. Eka ngena ilaka ne za amali izo. Mathalani mbaba ola haka usomesha. Wana wasome Qur'ani ne mbaba ola, apvo ngwadjo, mbaba ola kudjo andzisha thawabu kaburini hata hadja, e kiyama idjo kauhima. Hata ye elimu ila siku idjo uziya. Ha? Mbaba ola wa hamsiri, ngena ilaka ne ze ndrongo, sharti ndo kapvwa ke mdru yo. Amna some Qur'ani ni kudjo ndra ze thawabu ndahu. Emikata gudugudi ila ipiwa ula, ila mdo wa hatru silo hunu na muo risterehi. Ze bahasha, na zila za hatru silo na muo. Sha ula ulo ntsini, zidjo mfanya za amali zahahe. Yaani, hunu ngarifanyo kinyume. Ha? Hunu ngo, tsiono mdru, mbaba haka mwade. Nge manga. Haparo amba kudja mba mbaba nge mwade, ah, apvo djau, apvo djau. Hata amba, pvanu, ngarandzo ripvahize mbaba aho. Ah, mi ntsina nafasi, mi ntsina na huma berger hunu, pvanu djau, pvanu djau. Wabu hamra djina henda mrenge mbaba ahe. Haka ula hafanya traitement manga hata hatimizi hadja zahe. Kadja paro dawo na mbaba ahe. Hata hafanya django nto, amri mtru sa mbaba ngwadjo mpaka tsidja. Samla, bese ngodjo, ngaridjo udziha we naye harimwa ya mviyo. Sha sisi lo, ngaridjo dara mdziha. Pvanu ngarilinda hata hindri. Ndapvo wafanya. Inge kweli ukandza mbaba hudjo ka umwangalia pvo yakana muo. Wafili henaye. Anikatsidjo kantsira hulinda. Rende rimdziha tentswa raru yaka hudja, halafu hadja paro ndo msirini tahlil. Vutoze bahasha. Sunu madjo hindri. Zila ndrongo ikao kazina hata faida. Wallahi, hakika, mwanadamu ye amali yahahe ndedjo humfayi. Sha tsi lo kalo ndo dwa undjuliane na kadha wa kadha, ikao. Ndani yapvo ye aswili, heni sha ufanya, ndo nafanyile mwanadamu walo na muo. Eka hafu yapvo bahi sa zihisa. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Mwanadamu ye hifa ngubakilwa na ndrongo ndraru. صدقة جارية، والعلم ينتفع به الناس، وولد صالح يدعو له. Katowa swadaka ya baki ya daima, eka hasomesa ilmu inufaisho wanadamu, eka hakana mwana mwema hamuombela dua. Basi. Zadunga pvo yo mwa idjo na ntsu 9, ntsu 40, ntsu kadha, la namna ikao wa Komori ngwandzo mba hindru wale, wandru watunguze ndrongo zila pia wadjazi kaza, nde ntsu 9, nde ntsu, wapva maele mendji mendji, wandru wale wakule, ba hindru ngwandzo ndeza, ama ndeze mashuhuli. Ha, mashuhuli ya ntsu 7, leo nde, hariba ha, keswa ntsu 7, tsi djau. Ha, na ula halo la, tanga sina maha 10, haza wana na djushe suka he mashuhuli, pvanu keswa ntsu 7. Ha, Haya, apvo hari keso ya mwezi wa fukare. Tsidjindri ni mashaka mendji. Ha? Kaho mkasudja tangazi ndo ndahupvi. والله تعالى أعلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. وجزاكم الله خيرا.